Baengh orn yietc zungv kuv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se aengx kuv hnoi kuv ziangh hoc, duqv zieqv naaiv dangc wuonh nyaanh gorx nyei kuv waac daaih fungx faaux naaiv buangh taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx yiem naaiv lungh ndiev. Lomh nzoih duqv daaih haiz duqv daaih hiuv oc. Haiz gorngv se ih ziex hnoi mbuo mienh nyei cietv hlaax 14 naaiv maaih norm zipv mborqv jiepv zaangv nor, yie mangc naaiv liqc mbuo mienh nyei cietv hlaax 14 se ndortv zuqc janx nyei เดือน 8 วันที่ 11 orqc. Taux naaic mangc gaax mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih haaix dauh maaih ziangh hoc aqv caux jienv mingh nziaaux oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo oc. Lomh nzoih zungv baengh orn nyei oc. Dinh hnoi maaih hnyouv mbuo daaih gorngv waac fangx buangh oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi maaih ziouc nongx nyei. Ih ndorm se tengx Tin-Hungh mbuo douc deix waac an jienv naaiv video bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Ih ndorm atv waac se daaih dangc wuonh nyaanh yiem naaiv Sacramento. Mbuo nyei gorngv wuov nyei mienh hnyangx, 6 hlaax, 14 ih ndorm, se duqv tengx ninh douc deix an jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz oc. Liuz se daaih gorngv norm video tengx ninh douc waac nyei jauv gorngv daaih se bun mbuo 12 fingx. Yie duqv taux caux ninh mingh taux naaiv mbuo nyei 5 hlaax 24, yie mbuo koi nzunc faaux mingh buangh nzunc ninh mbuo, gorngv nzunc koi nzunc wuic daaih gorngv taux mbuo deix baengc zingh jauv. Ninh mbuo mv haih siou, ninh mbuo mbuox mbuo baamh gen, ninh mbuo mv haih siou. Tin-Hungh gorngv mv haih siou deix baengc zingh jauv. Ninh mbuo daaih zuqc sorn mbuo naaiv baamh gen ga'ndiev baamh maengx ga'ndiev zuqc mbuo mienh oix zuqc fiou fim gong-daqv. Ninh gorngv hnangv nor. Se daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz wuov nzunc nor ninh mbuo daaih mv siou, ninh mbuo baac baac pou jienv ga'ndiev mbuo baamh gen zanc naaiv benx ziex nyungc baengc. Se daaih gorngv jienv naaiv nyei hnoi, 5 hlaax naaic ninh mbuo aengx mbeu deix maeqc biouv naaic, duqv norm hlaax wuov ninh mbuo mbeu deix maeqc biouv, 200 norm maeqc biouv faaux mingh, maaih 88 norm maeqc biouv yiem gu'nguaaic. Naaic se daaih gorngv taux mbuo nyei naaiv, naaiv mbuo naaiv baamh gen, naaiv mbuo mbeu deix maeqc biouv faaux mingh dingc gu'nguaaic. Dingc naaic gu'nguaaic benx fingx-ciouv oc. Mv nzunc hnoi ninh mbuo gu'nguaaic zorqv njiec daaih benx fingx-ciouv ziux aengx ziux da'nqaang njiec ga'ndiev baamh gen, benx fingx-doqc mi'aqv. Mv nzunc hnoi se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz aeqv, yie mbuo aengx gorngv taux yie mbuo duqv naaiv aengx taux mbuo mienh naaiv 6 hlaax 12 ndorm. Aeqv, yie aengx taux aengx koi aengx faaux mingh caux Tin-Hungh mbuo aengx faaux mingh, ninh mbuo aengx guaaic ninh mbuo nyei naaiv tin jai dinc, koi norm wuic yiem naaic tin jai dinc. Liuz maiv mangc gaax, Tin-Hungh mbuo koi norm wuic daaih, mangc mbuo naaiv baamh gen ga'ndiev, mbuo naaiv baamh mienh naaiv, mangc gaax haaix dauh jiex duqv naaic mouc jai dinc. Mbuo a'zanc naaiv lungh ndiev taux ninh ziangh hoc. Liuz wuov nzunc hnoi zorngc mienh caux jienv yietc zungv naaiv ga'ndiev naaiv tin jai dinc naaiv, tin jai dinc. Naaiv nzorng naaiv mouc jai dinc maaih i kang oc. Naaiv se naaic gorngv mouc jai dinc naaic kang. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo mangc gaax dauh jiex duqv naaic mouc jai dinc naaic, naaic gingc norm ziangh hoc naaic hepc nyei. Zorngc mienh naaic mv haih nyiex ga'naaiv, ninh mbuo tor hnangv, tor gan jienv jauv mingh. Taux naaic mouc jai jauv naaic, liuz taux norm dinc naaic jai gaengh, gaengh jai naaic, mouc jai gaengh naaic, maaih i diuh mouc hlaang, i diuh hlaang naaic corng jienv naaic. Haaix dauh jiex duqv naaic liuz nor, dorh duqv mienh maanh baeqc fingx cuotv duqv norm mouc jai dinc liuz nor, maaih mbuo lungh ndiev yiem. Nzunc hnoi guinh nqaang aqv, maiv buatc zorngc mienh taux naaic ninh mbuo tor hnangv, ninh mbuo mv haih nyiex. Nzunc hnoi mbuo mienh haih nyiex, yie caux Tin-Hungh se jiex duqv mbuo 12 fingx cuotv naaic mouc jai dinc. Se gorngv deix jienv naaiv, duqv 12 ndorm ninh wuotv daaih, dorh daaih gorngv daaih bun mbuo naaiv baamh gen dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz a'zanc naaiv mbuo maaih fingx-doqc, mv baac mbuo a'zanc mbuo kuv fing naaiv zien mbuo nyei fing oc, dongh zanc njapv ndiangx-jangv wuov, uv fing, naaic uv fin norm fing naaic, leih uv fin norm fing naaic mbuo kuv fing. Yie ken ninh cuotv daaih, zuqc ziux mbuo 12 fingx mienh. Sin daaih nongc ninh goux mbuo 12 fingx, a'zanc mbuo duqv norm kuv fing, zien fing zien soqv, mbuo nyei kuv fing zien fing zien soqv ziux mbuo. A'zanc mbuo maaih norm fingx-soqv daaih ziux mbuo maaih baamh gen nyei, ga'ndiev baamh gen. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv dongh yie mbuo buatc, yie buatc nyei jauv, yie zutv taux ninh mbuo nyei jauv. A'zanc mingh haaix ndau se yie mbuo maaih naaiv Tin-Hungh caux kuv fing oc caux jienv. Sin daaih buo dauh yie mbuo mingh haaix buatc yietc jauv mingh, sin daaih gorngv jienv naaiv koi wuic yietc jauv nyei. Se koi daaih. A'zanc norm fingx-doqc, a'zanc deix fing naaiv faaux mingh ninh mbuo mbeu faaux ga'ndiev naaiv, tuh deix mbeu faaux gu'nguaaic. Deix fing a'zanc benx fingx-ciouv nyei gu'nguaaic, ziux njiec ga'ndiev baamh gen. Ziux njiec haaix ndau haaix ndau waaic, ziux njiec haaix norm deic-bung haaix norm deic-bung, mbienv nzengc ndortv nzengc aqv. Se gorngv deix jienv naaiv oc. Deix fing naaic hnangv nor, deix fingx-ciouv. Se daaih gorngv jienv naaiv, ziux zuqc mienh yaac butv baengc, ziux zuqc mienh yaac haih doqc. Mv deix baengc zingh ga'ndiev ninh mbuo yaac pou jienv Tin-Hungh, mbuo maiv siou ninh mbuo gorngv, ninh mbuo baac baac pou jienv ga'ndiev. Maaih nor mbuo oix zuqc mingh haaix ndau lorz nyanc lorz hopv, mbuo yaac oix zuqc buang jienv zuqc baengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, da'faanh zorqv cuotv naaiv Tin-Hungh dorngx liuz, mbuo mingh haaix oix zuqc buang aqv. Gorngv daaih Tin-Hungh dorngx yiem mbuo mv zuqc faix hnyouv oc. Deix baengc zingh jauv yie gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv. Liuz nzunc hnoi gorngv taux baengc zingh jauv, mv daaih mv haih siou, ninh mbuo daaih jienv ga'ndiev baamh gen. Naaiv mv zeiz wuon oc. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc zoux, yie gorngv dien bun jienv deix baengc zingh jauv. Liuz naaiv mienh ziex maaih camv jienv mingh nyei naaiv taux 9 hlaax 10 hlaax, naaiv 8 hlaax faaux maengx aqv. Baengc guangc deix fingx-ciouv ziux njiec maaih gauh baengc gauh camv aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo ga'ndiev nyei baengc nyei jauv zorpc jienv guangc fingx-ciouv ziux njiec nyei jauv. Mv nzunc hnoi ninh dauh heuc mbuo borqv naaiv domh mienh japc zaangv, se gorngv jienv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz nzunc hnoi yie se duqv gorngv taux yiem naaiv mingh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv norm video mbuo muangx nor oc. Yiem naaiv mingh, mienh muoz-doic, meih mbuo gorngv sipv mienv mbenc mienv, mbuo dongh mbuo heh deix gorngv mbuo fongc horc mienh, gorngv mbuo loz-hnoi mbuo zienh gengx singx nyei jauv, torqv hung fongc zienh fongc singx nyei jauv, daaih juqv diuh hung oc. Mienh muoz-doic muangx nor, nzunc hnoi mbuo baaix, baaix buo baaix, gueic njiec baaix buo baaix benx juqv baaix luoqc horpc baaix. Ninh gorngv hnangv nor, luoqc horpc dunh yunh. Ninh gorngv aqv, ninh nyei japc zaangv, dunh yunh mbuo nyei japc zaangv. Se daaih gorngv jienv naaiv. Nzunc hnoi mbuo gorngv mbuo siang, oix zuqc siang mienv siang nyungc yaac oix siang yietc duqv, mv siang yietc duqv nyei. Ninh gorngv heuc mbenc hnaangx daaih. Mbenc hnaangx aqv, an jienv bun mbuo ong-gux diex maac nyanc wuov hnaangx, hnaangx-yienv naaic, an jienv zoux lorngx jienv gu'nguaaic hnaangx, lai yaac lorngx jienv oc, lorngx jienv zoux. Mbenc mbu'ziex nzormc lai, mbu'ziex nzormc hnaangx, mbuo lorngx nzoih naaic zoux gu'nguaaic. Mbuo mienh nyei naaiv mingh mbuo zoux mv dungx lorngx hnaangx, mv dungx lorngx lai-yienv, lorngx wuov dieh hnangv, mv dungx lorngx gu'nguaaic yienv gu'nguaaic. Mbenc bun mienv naaiv mbuo lorngx jienv gu'nguaaic yienv gu'nguaaic, lai yaac lorngx nzoih yienv gu'nguaaic naaic nzormc naaic zoux naaic hnangv nor. Ninh gorngv hnangv nor, heuc aqv duqv, mv zuqc sipv yietc duqv nyei. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se daaih tengx ninh gorngv deix, gorngv camv nor, ga'saeqv naaiv mv haih mingh, gorngv camv daaih dapv maiv bieqc. Yie se gorngv deix dapv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv, haaix dauh eix duqv zuqc se daaih ei jienv, mv bieqc mv zuqc benx nyungc oc. Yie se duqv haiz ninh gorngv hnangv naaic, se tengx ninh douc daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Liuz nzunc hnoi yie gorngv taux koi norm wuic, 7 hlaax norm wuic aqv, mbuo koi aqv. Nzunc hnoi ninh maiv haih tiuv oc, yie mbuox mienh muoz-doic, se daaih domh nzoih ndorm natv jienv mbuo 6 mong, mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung 6 mong oc, yie duqv koi norm wuic, 7 hlaax 14 duqv zipv ninh mbuo Tin-Hungh mbuo, tengx mbuo feix fin m'koiv luangh hungh. Yie duqv haiz ninh feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh duqv haiz ninh mbuo koiv-ong koiv-gux mbuo waac, ninh gorngv taux bun mbuo, se daaih duqv zipv taux ninh nyei waac. Ninh gorngv dorh ninh domh mienh japc zaangv cuotv daaih borqv ninh fun-faqv naamh nyouz nyei japc zaangv, Tin-Hungh fun-faqv naamh nyouz japc zaangv aqv. Ninh gorngv hnangv nor, se daaih dorh domh mienh cuotv daaih borqv japc zaangv, tengx mbuo borqv nzoih mbuo ga'ndiev mbuo naaiv baamh gen mienh nyei japc zaangv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Cuotv borqv naaic mbuo se dorh wuov yangh wuov diuh pou jienv ga'ndiev ndau, dorh baeqc wuov diuh nanv jienv, gorngv taux bun mbuo bieqc hnyouv, caux nyungc ga'naaiv zuqc nongc yangh. Yangh naaic benx koiv-hungh nyei oc. Koiv-hungh nyei jouh yangh naaic borqv mbuo domh mienh nyei japc zaangv. Liuz nzunc nor baeqc diuh domh mienh maengc. Nzunc nor borqv jienv domh mienh maengc nanv baeqc naaic, ndie-baeqc naaic caux nyungc, ndie-baeqc naaic se bun ninh gorngv daaih bun mbuo borqv jienv mbuo maiv japc, mbuo japc zaangv mv butv baengc, mbuo mienh lamh mbuo mienh daaih mv butv baengc hnangv nor. Cing-nzengc ninh gorngv hnangv nor oc. Japc zaangv yaac nzengc. Wuov nzunc nor duih yangh wuov diuh, mbuo caaiv yangh wuov diuh naaic, caaiv jienv caux nyungc, caaiv jienv yangh wuov diuh naaic benx hnangv koiv nor ndaauv, hnangv ninh japc zaangv mbuo zuqc maaih ndaauv, hnangv domh mienh nor ndaauv. Ninh gorngv hnangv nor, daaih caaiv duih hnangv koiv nor, hnangv koiv-hungh mbuo yiem koiv wuov mbuo zeix koiv nor ndaauv, mbuo japc zaangv daaih hnangv nor ndaauv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Caaiv yangh wuov diuh, se gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Gorngv taux yie gorngv taux daaih mbuo, yie mbenc diuh naaic se daaih gorngv mbuo 12 fingx dauh dauh duqv caaiv, dauh dauh duqv nanv oc diuh zeiv. Liuz gorngv taux buov zeiv nyei jauv, buov juqv diuh hung, se daaih gorngv jienv naaiv yietc huov mienh, yietc buonc mienh dorh naaiv 666 gorngv oc, yietc buonc hnangv. Mbuo japc zaangv mv dungx dorh oc, mbuo ninh saeng-betv mv zuqc dorh aqv. Mbuo yie se gorngv taux jienv naaiv mv nzunc naaiv koiv-hungh mbuo domh mienh borqv japc zaangv, mv zeiz nongc mbuo japc zaangv aqv, nongc domh mienh japc zaangv ziangh. Nzunc hnoi naaiv daaih deix bingx doqc daaih ziux mv zuqc mbuo butv baengc nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor oc, bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz nzunc hnoi aengx gorngv taux mbuo buov hung nyei jauv naaic, juqv diuh hung naaic, jiex gorngv wuov, nzunc hnoi mbuo mv bung naaiv oix zuqc benx zuqc mbuo mv bung oix zuqc baaix, baaix zuqc 12 baaix. Mbuo mv bung naaiv baaix juqv baaix zueiz, juqv baaix gueic, juqv baaix souv, se gorngv benx 12 baaix. Benx zuqc mbuo nyei deic-bung, benx zuqc mbuo Iu-Mienh nzaanx daaih. Hnangv gorngv hnangv mbuo deic-bung fiuv ziuh baac guoqv haaix ndau mbuo baaix juqv baaix hnangv oc, gueic njiec buo baaix, souv jiex baaix buo baaix hnangv, mv zuqc aqv. Yie gorngv taux bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv liuz, yie mbuo mv bung naaiv oix zuqc baaix puoqc mbuo. 12 baaix naaic caux nyungc oix zuqc puoqc mbuo, buoqc zuqc mbuo naaic deic-bung, yie mbuo zuqc baaix 12 baaix. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Yie mbuo mv bung yiem zuqc gorn mingh, gorn zaangc oix zuqc baaix bun zuqc funx douz dueiv zaangc mingh, oix zuqc bun zuqc puoqc zuqc mbuo. Se gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, mbuo dueiv deix mbuo mv zuqc aqv, mbuo baaix juqv baaix hnangv. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx. Nzunc hnoi yie mbuo pou diuh jouh yangh funx mbuo hapv deic-bung nyei, fiuv-ziuh deic-bung nyei mienh muoz-doic, m'diuh bouc-bouc mbuo duqv caaiv. Se daaih gox mbuo, mbuo haav deic-bung, wuov nzunc nor mbuo nanv diuh baeqc oc, mbuo nanv diuh baeqc hnangv, mbuo mv zuqc jangv hmuangv doic, mbuo yietc zungv hmuangv doic buov naaic 660 gorngv zeiv liuz mbuo mv zuqc nanv ndaauv, hmuangv doic nanv jienv diuh naaic siou jienv duqv. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Hmuangv doic mbuo nanv nzoih baeqc yietc biauv mienh, mbuo nanv jienv kuaaiv ndie-baeqc naaic hepc nyei, nqemh wuov sic jien yietc duqv, yietc dauh nanv deix, dauh nanv deix, nanv jienv liuz nzunc hnoi mbuo dorh deix zinh zeiv baaix liuz, mbuo yietc zungv dorh deix zinh zeiv buov, 660 gorngv zeiv buov liuz, mbuo dorh kuaaiv ndie-baeqc naaic siou jienv yietc biauv mienh japc zaangv duqv naaic oc. Gorngv taux bun mbuo 12 nuoc naaic ndie-baeqc caux nyungc hnangv jiex gorngv nor, japc zaangv mbuo ziangh jienv mv butv baengc. Ninh gorngv nor doh mienh japc zaangv bun mbuo ziangh jienv hnangv nor oc, cing-nzengc. Gorngv bun mbuo ndongc naaic ndie-baeqc hnangv nor. Gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Mv gorngv yiem njiemc mbuo baac guoqv, mv gorngv yiem mbuo biuv guoqv, mbuo wuov Janx-Taiv deic-bung, baac guoqv deic-bung, Laauh guoqv deic-bung, Jiex-Zei deic-bung, Zong Guoqv deic-bung, mbuo muangx nongx oc. Yiem norm video mbuo maaih hnyouv nyei gorngv oix borqv hnangv nor mv benx nyungc oc. Yie mbuo taux mbuo nyei, yie mbuo 14, mbuo muangx nongx oc. Yie mbuo mv bung 14, mbuo nyei 15 oc. Mbuo fiuv-ziuh deic-bung, baac guoqv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, yietc zungv Jiex-Zei deic-bung, meih mbuo Janx-Taiv deic-bung mbuo borqv naaic 15 wuov ndorm oc. Lungh ndorm nziouv 8 โมง oc. 8 โมง mbuo buov nzoih hung mbuo, yie mbuo taux mbuo deic-bung aqv oc. Hietc dimv, mbuo jangx nongx oc, hietc dimv 8 โมง yie mbuo duqv taux mbuo naaic deic-bung aqv. Se duqv gorngv jienv naaiv lungh ndorm nziouv oc. 15 oc, mbuo mv dungx la'kuqv jangx nongx. Liuz wuov nzunc hnoi ih ndorm nyei waac yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi gorngv camv daaih nor, yie naaiv video naaiv gorngv dapv maiv bieqc, dapv mv nzengc. Gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv liuz, wuov nzunc hnoi yie aengx gorngv taux mienh muoz-doic, se daaih tengx ninh gorngv deix jienv naaiv mienh muoz-doic daaih naaiv. Nziex yie youx mbuo mienh muoz-doic fai buatc yie mv caux mbuo nanv buoz deix naaic mv zeiz oc. Yie mbuo lungh zaangc mv nanv buoz. Yie ei zuqc mbuo lungh zaangc mingh mienh muoz-doic, mv dungx gorngv hnamv ga'haaix mingh oc. Mv dungx hnamv ga'naaic gorngv yie nziex mv maaih hnyouv hnamv taux meih mbuo, mv caux mbuo nanv buoz nziex youx mbuo mv maaih oc. Yie mbuo lungh zaangc naaiv mv maaih hnangv naaic. Ninh mienh muoz fun-faqv naamh nyouz dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv oc. Liuz nzunc hnoi yie mbuo ei zuqc singx zaangc mingh. Liuz nzunc hnoi gorngv deix jienv naaiv, yie nyei waac naaiv yie benx zuqc ninh mbuo nziang jienv naaiv, yie maiv duqv gorngv camv daaih nor gorngv zoqc nyei. Liuz se daaih gorngv deix hnangv bun mbuo taux 12 fingx mienh dauh dauh diuv. Hnangv gorngv meih mbuo oix gorngv camv naaic, yie zorqv jienv mienh nyei, zorqv jienv ninh mbuo nyei ga'ndiev mbuo naaiv baamh gen nyei mienh, tengx mbuo duqv gorngv camv taux ninh mbuo. Ninh mbuo maaih hnyouv oix gorngv daaih caux yie douc taux bun yie muangx, yie se daaih duqv taux ninh mbuo gorngv taux jauv. Ninh mbuo lungh zaangc zorqv jienv. Mv dauh naaiv Zeuz Luangh Wuonc oc. La'zeuc mienh yiem naaiv dauh heuc Zeuz Luangh Wuonc nor, zorqv jienv ninh tengx douc waac, tengx mbuo singx zaangc. Gorngv daaih bun mbuo haaix dauh haiz mbuo gorngv duqv caux ninh, mv dauh naaiv gorngv duqv camv nyei oc. Meih mbuo maaih hnyouv caux ninh gorngv duqv camv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz nyei waac dauh aqv, yie mv duqv gorngv camv aqv, yie zuqc zorqv ninh mbuo daaih tengx yie gorngv waac. Nyei waac naaiv ninh mbuo nziang jienv gorngv taux bun mienh muoz-doic dauh dauh duqv hiuv. Liuz nzunc hnoi maaih m'sieqv dorn se aengx zorqv jienv wuov jiex ninh mbuo wuov leiz mienh, leiz muangx luangh, sin daaih gorngv deix jienv naaiv, sin daaih tengx mienh buov hung wuov haaix mv baac tengx duqv nyei. Se gorngv bun mbuo ninh yaac daaih douc waac, yie gorngv tengx mbuo maaih hnyouv gorngv ninh, ninh tengx mbuo douc duqv gorngv duqv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz nyei waac dauh ih ndorm yie se duqv tengx ninh douc deix jienv naaiv buangh taux mbuo 12 fingx mienh. Liuz nzunc hnoi mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo zuqc daaih 6 โมง ndorm oc, daaih nziouv nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv 12 fingx daaih hlo fiuv faix dauh dauh mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Se daaih meih mbuo haiz liuz meih mbuo borqv mbuo nyei japc zaangv naaiv laaix zuqc norm fingx-ciouv faaux daaih ziux jienv mbuo, oix zuqc borqv jienv doh mienh maengc liuz mbuo daaih gorngv mv maaih zei maiv naanc. Deix mbuo deix wuon-baengc nyei deix gorngv fingx-ciouv daaih ziux mv zuqc mbuo. Norm deix se daaih gorngv jienv naaiv borqv jienv doh mienh deix japc zaangv. Se daaih naaiv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv ih ndorm yie waac dauh duqv tengx Tin-Hungh mbuo douc daaih bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz buang gitv yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz nziaamv-fei mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh yiem ga'ndiev baamh gen dauh dauh bun mbuo maaih ninh tin-fingx deic-sokv ziux nzoih bun mbuo njang-njang laangh laangc dauh dauh borqv nzoih siouc nyuonh japc zaangv nduov ndongh fuqv gueix cin-cin maanc doic japc zaangv bun mbuo ziangh nzoih. Liuz buv youc jienv mbuo mingh haaix ndau bun mbuo lorz zinh lorz nyaanh zornc hnyouv yietc duqv corc se eix maaiz maac yaac hingh mingh yaac baeqv bung haengh wangc taux dauh nyienh kuv feix gueix bun mbuo baengh orn. Liuz dauh dauh gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz dauh dauh bun ninh lienh liz guaix qauv zeiv-fun haux hnoi bun ninh benx fin benx doz. Hnoi nor bieqc ninh mbuo hnoi lunx jauv ziux nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh bun ninh njien hneiv. Muangx waac zipv waac nyei mienh dauh dauh bun mbuo douc jiex yietc dauh, borqv jiex yietc dauh, japc zaangv bun mbuo gong-daqv taux dauh taux mueiz. Fin gouv wuov doh mienh japc zaangv bun mbuo ziangh nzoih, borqv nzoih siouc nyuonh dongh tin taux loh. Gouv wuov gun fun-faqv naamh nyouz dauh dauh lienh liz guaih jauv bun ninh hnangv ninh gorngv nor, bun ninh buang jiex ninh fun-faqv dauh dauh njien-youh, dauh dauh njien hneiv mingh ziepc bung biaa louc, mingh zuqc youc zuqc bung qoux zuqc louc, maiv zeiz maiv naanc aqv. Yie se gorngv jienv naaiv, dapv waac nyei muangx waac nyei mienh dauh dauh yietc zungv daaih hlo fiuv faix dauh dauh bun mbuo cing gitv maanc mienh dauh dauh bun mbuo baengh orn. Yie naaiv mingh dauh dauh nongx, yie naaiv mingh jiex nor ninh gorngv heuc yie douc yie daaih tengx ninh douc mingh oc. Yie ndorm gorngv nzengc njiec mbuo naaiv buangh gitv zungv dauh dauh yiem longx.